Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Kita jumpa lagi di channel internasional. Saya dari Pina Akademik Internasional. Maka dengan justru ini saya telah menjelaskan mengenai pendatang asing yang datang dari luar negara ke Malaysia. Bagi saya, kedatangan pendatang asing ke Malaysia adalah kita sambut dengan baik. Disebabkan kedatangan mereka ke tanah Melayu adalah satu jalan yang mulia. Pendatang asing ini mereka bersusah payah datang ke Malaysia dari lautan ataupun mereka datang secara terang-terangan melalui udara. Mereka telah mempunyai niat datang ke Malaysia untuk bekerja dengan ikhlas mencari rezeki di tanah Melayu. Tanah Melayu adalah satu negara yang kaya dengan sumber alam maupun dengan uang ringgit. Maka dengan justru ini saya ingin menjelaskan mengenai pendatang asing yang datang secara purata ke tanah Melayu. Saya sangat menggalakkan karena mereka yang datang dari Indonesia ke Malaysia bukan perkara baru. Sejak zaman purba lagi, kedatangan warga dari Nusantara ke Malaya untuk mencari rezeki dengan jalan yang terbaik. Dan juga mereka datang ke Malaysia melalui udara secara terang-terangan menggunakan pasport. Mereka melancong untuk melihat pemandangan Malaysia ini yang sangat indah sekali. Kedatangan warga asing dari berbagai negara di Malaysia adalah satu jalan yang terbaik. Mereka mencari rezeki, bekerja dengan tekun, dan kita perlu menyambut mereka dengan ikhlas, dengan sempurna, dan kita menghormati warga asing yang ada di Malaysia. Dan juga warga asing perlu mematuhi prosedur rang undang-undang yang telah ditetapkan oleh kerajaan di tanah Melayu, mengikut cara yang betul. Dan juga kerajaan telah melindungi pendatang asing dengan cara profesional supaya kita persaudaraan kita di seluruh dunia ini kekal selama-lamanya. Seperti mana yang didakwa oleh Ustadz Sufyan, itu adalah tidak benar. Ustadz Sufyan seperti membenci melihat warga asing. Itu adalah satu jalan yang salah. Allah tidak menyuruh kita saling benci-membenci di antara satu sama lain. Kita harus saling hormat-menghormati dan saling cinta-mencintai dan saling kasih-mengasihi. Maka semua pendatang asing yang berada di Malaysia, patuhilah prosedur undang-undang raja-raja dan taat setia kepada raja dan negara. Kita manusia yang terdiri berbagai suku kaum yang ada di Malaysia dan bermacam ragam budaya serta adat serta perilaku. Kita harus menyusuri
dengan cara yang terbaik, dan kita saling kenal mengenal, dan saling hormat menghormati, dan saling nasihat menasihatin untuk kebaikan semua suku kaum yang berada di Malaysia. Kita tidak boleh hina menghina dan benci membenci di antara satu sama lain. Benci membenci itu adalah bukan tabiat manusia. Benci membenci adalah itu tabiat iblis dan setan yang ingin merosakkan minda manusia. Maka kita manusia hidup di alam nyata ini perlu memahami prosedur perang undang-undang raja-raja. Kehadiran pendatang asing ke Tanah Malaya sejak zaman nenek moyang kita pada tahun 1516 sebelum terbentuknya Malaysia. Pendatang asing telah datang ke Malaya. Keutamaan Melayu dari Nusantara, dari Kamboja datang ke Malaya, dari negeri Siam datang ke Malaya, dari negeri Turki datang ke Malaya, dari negeri Lebanon datang ke Malaya, dari Bali datang ke Malaya, dari Tanah Jawa datang ke Malaya, dan juga ada dari negeri-negeri lain datang ke Malaya. Kewujudan suku kaum Melayu secara purata adalah anak Nusantara. Mereka datang daripada luar negara pada zaman dahulu kala, pada tahun 1516 sebelum British menjelajahi tanah Melayu. Melayu datang daripada negara asing, sehingga mereka menetap di Tanah Malaya menjadi kerajaan Malaya di dalam kerajaan British. Dan juga suku kaum asli yang ada di Malaya pada asalnya seperti orang asli, orang Dayak, Iban, suku kaum Aceh, suku kaum Bugis, suku kaum Jawa, suku kaum Batak, suku kaum Mandailing, suku kaum Madura, suku kaum Banjar, suku kaum Bajau, suku kaum Bidayu, suku kaum Cina, suku kaum India. Mereka adalah pribumi asal di Tanah Malaya. Maka kita jangan saling bermusuhan dan saling benci-membenci di antara satu sama lain. Kita perlu menghormati semua suku kaum ini. Kerajaan asal di Tanah Malaya pada zaman dahulu kala adalah kerajaan Bugis, seperti di Johor Bahru, di Selangor, dan juga ada kerajaan Aceh yang wujud di Melaka, serta wujud di Perak, yang pernah wujud di Kedah, kerajaan Aceh pada zaman dahulu kala. Dan juga kerajaan Cina yang pernah wujud pada zaman purbakala di Melaka dan di Perlis. Maka kita suku kaum ini kita harus hormati, karena mereka adalah keturunan raja-raja. Dan juga kita perlu menghormati semua suku kaum dan agama yang ada di Malaysia. Itu yang telah ditetapkan oleh Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim sebagai Malaysia Madani. Karena kita terdiri berbagai suku kaum yang ada di Malaya, dan kita perlu menghormati undang-undang diraja dan patuhilah segala prosedur yang telah ditetapkan di Malaysia mengikut undang-undang negara yang telah terbentuk pada tahun 1957. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buatlah yang terbaik selagi kita masih hidup. Assalamualaikum.